دونك نحلوا لوسيلوسكوب هذيك الجينيتال وهذه 16 باش نعملها تونسيون دونطري تبعوا هي ولا دونك الماس تبقى تستنى ها وتخمم الكابل كواكس راهو دو بور بور تدخل ودو بور الاخرى تخرج وي دونك الاحمر باش ندخل به وين على الكاباسيتي لي دو بور الاحمر نختار مثلا ما نعرفش وي 40 نانو فراد مثلا وي دونك بعد الكوندنساتور اش يجي يا جماعه مادام البوبين قريبه خيط قريب بعد الكوندنساتور نمشي للبوبين هكا بعد البوبين باش نختار بالعالي نورمالمون نجيبو خيط طويل نختار خيط طويل علاش؟ لي دو بوبين نحب نلقى الامكانيه باش نخليه برونشي اون سيري لكن بعد نقربهم من بعض. علاش خدينا دو بوبين؟ هامش دونك هام لي بوبين وياه من بعد من البوبين ناخذ خيط من البوبين نمشي للريزيستانس ما يسالش الله غالب فرينور لكن نربح الوقت برا حطيت لي ريزيستانس اون سيري هكا ولا يلزم يا جماعه هكا ولا واحده فيكس والاخرى فاريابل البار الاخرى وين تمشي يا جماعه شفت البوبين باش نجيب لنا البار الاخرى الكحله كي تستنى هذيك تاع 300 متر هاك اللي خارجه من الجيبيات نسكر بها السيركوي تبعوا هي ولا نسكر بها السيركوي فوالا توا شفتوا لي دو بوبين نجم بعضهم قريب على بعضهم كيما نجم نحطهم قراب لبعضهم وحتى مقابلين بعضهم À quoi sert? Pour voir le phénomène d'induction électromagnétique. D'accord là. Vous voyez? Donc comme je نحطهم الساعة بعادها على بعضها. Vous voyez? ونجيب توا الكابل كواكس تونسيون سورتي نتاع شنو يا جماعة؟ كيما عملنا R0 R0 فاي دو تي. هكا ولا؟ على الريزيستانس R0. البار الوطنية في الماس الأكحل في الأكحل والأحمر في الأصفر. تبعوا هي ولا؟ Oui, c'est le circuit, la vie c'est Charles. Vous voyez? Donc, je vais passer au XY. Offset 0, amplitude par exemple 3 volts pic to pic. Voilà. Je connais. La composition rectangulaire de deux vibrations synchrones à la même fréquence, même pulsation, même période, mais d'amplitudes différentes et déphasées, qu'est-ce que ça donne? Une ellipse comme trajectoire. D'accord là? En XY, en mode lissajou. Quel mode de l'oscilloscope? C'est le mode lissajou, le mode où la base de temps de l'oscilloscope elle est complètement déconnectée. On a éliminé la variable temps. Voilà. On essaie de choisir l'intensité. Donc, on a une fréquence. On a le là. Voilà. Qu'est-ce qu'on détecte ici, Ejma? La résonance. Le trait le plus fin. Ok, le trait le plus fin. c'est توا Ejma. توا التركيز. إلى حد الآن إيش عندي comme phénomène? Quel est le phénomène? Résonance. Résonance d'intensité. Et en même temps de puissance moyenne. D'accord là? ولكن في السيركوي إيش عندي quel phénomène d'auto-induction. Les deux bobines sont complètement indépendants. Les deux bobines en série, ce sont des bobines équivalentes, de résistance totale égale à L1 plus L2, de coefficient de self-inductance L en Henry est égal à LT égale à L1 plus L2. D'accord là? Ça va là? Oui. Les deux bobines sont en série, parcourues par le même courant d'intensité inductée. La tension à bord de la bobine équivalente, c'est la somme des tensions. Ça va là? Oui. طبق الكونفنسيون ريسبتور ما عندي حتى مشكل.
الكورون جاي هكا داخل في البوبين الاولى وخارج من البوبين الاولى داخل في البوبين الثاني. التونسيون au bord de la bobine équivalente هي la somme des tensions selon conformément à la convention de cette. توا نجيب وياه شفتوا لاحظتوا التري كان جويد يا جماعه. قربت البوبين التري بدا يغلى صح ولا لا؟ علاش؟ خاطر لي لين دو شون ولاو يتعدوا اترافير لوطر. خاصة يا جماعة كي نعمل اش رايك؟ تبدا ريزونانس. نعملوا زوم شوي ونجيبوها هكا على اليمين. شو رايك؟ ها le trait le plus fort. قربنا. Déjà le circuit, qu'est-ce qu'il a fait? Il a détecté la présence d'une interaction magnétique ما بين الاثنين. كي يبدا البوبين بعاد بعضهم يمين بالشام ما يتلاقوش نتاع هكا ولا؟ Quand même le bobine, on fait de la physique, le bobine, ديما البوبين c'est comme un aimant. هكا ولا؟ يلين بالشام يخرجوا من البول نور ويرجعوا للبول سود هكا ولا؟ Donc en fait, les lignes de champ, هكا يعملوا هكا ولا؟ وياه ولا نجم يكونوا خارجين من هنا ويعملوا هكذا وياه يخرجوا ديما من البول نور والبول سود. كي نقرب البوبين شفتوا التريش ولا؟ الريزونانس هربنا عليها شيئا. علاش؟ خاطر تو ولا فما حاجه اخرى ولا فينومين d'ainduction électromagnétique. Donc فما انفلونس ولا فما فينومين d'induction mutuelle. Alors خاصة باش نزيد نتأكد اجمع. Est-ce qu'on a résonance maintenant? On n'a plus de résonance. On peut chercher la nouvelle valeur de la fréquence de résonance. Vous voyez? نفس l'intensité. Bien sûr, maximal, oui. Mais l'ellipse à la résonance, qu'on a les segments de droite. D'accord. فما الكورون اندوي. كي ترجع الليبس يتبدلوا لي بارامتر فيزيك ولا ما عادش فما ريزونانس. خل نعاود نرجع للريزونانس هكا ولا؟ هاي ريزونانس يا جماعه. ونطلعوا التري لو بلو فا هكا ولا؟ نقرب تاع لي موبيل لي لين دو شون ولا فما انتراكسيون. ونزيد نقوي الحكايه هذه. اسكو مازالت ريزونانس تاع؟ نو. خاطر السيغمون دو دروات رجع يلبس معناها رجع فما ديفازاج ما بين التونسيون دونتري والتونسيون سورتي هكا ولا؟ On n'a plus de résonance, l'intensité du courant. Donc qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut faire varier la fréquence de résonance et faire attention dans quel sens est-ce que un axe ou le zide, regardez, qui zide, vous voyez, on va redétecter une nouvelle fois le phénomène de résonance. La fréquence de résonance, c'est négligeable, c'est pas tout à fait négligeable, c'est mesurable. Là, c'est 4030, vous voyez, le trait est plus fin, vous voyez. علاش باش نعمل؟ باش نجي على واحدة منهم ونقلب الخيط. واحدة منهم اللي تحب. على هذه مثلا باش نقلب الخيوط. معناها الكورون كيفاش يدخل وكيفاش يخرج بالبوبين. الجيومتريا عندها دور. تتذكروا لا ريك دو تير وشوش. Vous voyez? Est-ce qu'on a la résonance? On n'a plus la résonance. Donc il faut faire كان هكا نقوي. Regardez. كان هكا نقوي. Donc بالعكس. لازم نقص لا فريكونس. Vous voyez? Donc من ناحية نزيد ومن ناحية نقص. ترى كيفاش عملنا جماعة؟ Sens du courant induit. ترى هاك الالسي شو ولا؟ شيء la fréquence la fréquence de résonance. F0 égale à 1 sur 2 pi racine de L équivalent ولا هكا ولا؟ L équivalent fois C. C ما نسيناهاش لا؟ تو انا ما نسيتش الكوندنساتور لا. ما نسيت كان بدلت كان الجيومتري كان الانتراكسيون بدلت كان لا فريكونس صح ولا؟
اللي قاعده تبدل سي كوا؟ سي لا فريكونس بروبر. المره الاولى لي دو بوبين بعاد على بعضهم ال ايكيفالون ولا ال 1 بلس ال 2 هاك ولا؟ الريزيستانس بدا ما حتى مشكل ال 1 بلس ال 2 صح ولا؟ ولي توا واش يولي؟ كي قربناه لبعضهم واش ولي؟ ها؟ مرة ال ايكيفالون ال 1 بلس ال 2 مرة بلس 2 ال ومرة موان 2 ال. علاش؟ موان 2 ال خاطر كي نكتب لا لوا دي معاي نكتب ناخذ تونسيون بور دو سيت بوبين هاكا ولا؟ ها؟ واش ولات لا تونسيون بور دو لا بوبين؟ Résistance fois I de T, R1 fois I de T, هاكا ولا؟ بلس كوا؟ بلس L1 D2I sur dt هاكا ولا؟ ونزيدها شنو؟ نزيدها هي بلس هي موان M دي sur dt اللي جاي لهنا صح ولا؟ لا في ام اندويت لا في ام بارادوكسيون ميديوال تذكرها سي موان دي في ماغنيتيك sur dt donc c'est moins M dI sur dt M coefficient d'inductance mutuelle ابشر بقى ناخذ وقت لما نقرب البوبين الشون ماغنيتيك اللي في البوبين نخرج لنا مايك يصير الفلو نو كي بعدنا لي بوبين كل بوبين وحدها انديباندونت ما عندهاش انتراكسيون شو معناها؟ معناها لي لين دو شون تاع هذه ما يتعدوش اترافير هذه ولا لين دو شون تاع هذه ما يتعدوش اترافير هذه physiquement ça veut dire quoi? Ça veut dire que aucune bobine n'envoie un flux magnétique variable à travers l'autre bobine. Et vice-versa, dans les deux sens. وهذاك علاش كي نكتب موا ام دي سور دي تي نكتبها مرتين. مرة للبوبين هذه ومرة للبوبين هذه. هكا ولا؟ كان لازم نكتب زاد بلوس ام دي سور دي تي فهمنا علاش؟ خاطر بدلت السونس تاع الكورون على برا. كي نكتب بلوس ام دي سور دي تي نكتبها على البوبين هذه وعلى البوبين هذه. دونك نكتبها دو فواج. نفس الكوفيسيون d'inductance mutuelle. Pourquoi? Raison physique. La formule de Newman. تذكرها؟ باش نطلع الكوفيسيون d'inductance mutuelle. باش بالبوتنسيال فيكتور. باش بنا اللوا دو بيو اي صباح. يا نكتب الاكسبرسيون تاع بي تذكر ولا؟ هذه مش خدمتي الحق ما ندخلش في الخطوه تاعها. Alors rien de mieux savoir خلينا نذكرها. ميجرو sur 4 بي ايوه اي idéal vectoriel B idéal vectoriel R sur un Q هكا ولا؟ والآخر potentiel vecteur ميجرو sur 4 بي جي دي تو هكا ولا؟ جي دي تو في الجينيرال شو يولي في البريغون؟ يولي ايديال طبعا ولا؟ شنو نكتبه؟ يولي ايديال sur quoi? sur R هكا ولا؟ كيما البوتنسيال الكتريك لكن البوتنسيال فيكتور يبقى نكتب البي en fonction دو مشيرة هذه مشيرة هذه فولا نكتب البي وجو ترانسفورم لي انتجرال نطلع سكون ابل ليكسبرسيون لا فورمول دو نيومان اللي تعطيني une expression analytique du coefficient d'inductance mutuelle F. D'accord, فهمت علاش دوزيام؟ توا الآن الايكيفالون شو يولي عاد نوقفوا شوي. دونك الآن الايكيفالون يولي يما L1 plus L2. Les bobines sont complètement indépendantes. الحالة الثانية L1 plus L2 plus 2L. هكا ولا؟ الحالة الثالثة L1 plus L2 moins 2L. ودابا كل الثلاثة on peut les étudier expérimentalement. وين تجي هذه؟ شفتوا عملنا هنا qu'est-ce qu'on a utilisé? C'est une expérience de résonance de courant. هكا ولا؟ Résonance de courant معناها d'intensité ou de puissance moyenne. Voyez? Et en même temps, qu'est-ce qu'on voit? Donc trois phénomènes on voit ici. On voit un phénomène de résonance d'intensité. هكا ولا؟ Résonance de courant. Le deuxième phénomène qu'on voit, ما ثماش phénomène de résonance إذا كان ما ثماش inertie électrique. معناها نراو le phénomène d'auto-induction. هكا ولا؟ هكا les termes FEM induite LDI sur DT. La FEM induite c'est تتكتب moins défi
propres. Des filles propres par rapport à d'autres. Moi, je suis propre, j'ai, moi, je suis malédique, j'ai à travers. Vous voyez? Donc, on a là, phénomène d'auto-induction. Le phénomène d'auto-induction, il s'appelle le phénomène d'inertie électrique. J'ai là un phénomène de rappel. Un effet de rappel, un surcet, mais le condensateur. Rappel l'inertie qui est arc il est beaucoup le siège de quoi? D'un phénomène de résonance. Donc je répète, auto-induction, c'est inertie électrique. ثقل كهرباء. مع quoi? L'effet de rappel. L'insurcé. L'insurcé, quel effet de rappel? Quelle force de rappel mécanique? تذكروا الفورس moins kx. الفورس اللي هي moins grade de EP, moins grade de l'énergie potentielle d'interaction. في الميكانيك, l'oscillateur mécanique. Le masse qui oscille, plongé dans un fluide potentiel parabolique. C'est l'oscillateur harmonique. Donc, kiff. On a un effet de rappel donné par quel paramètre physique? Un surcé. L'insurcé, mal L total, t'as un phénomène de résonance. Voyez? Donc, déjà, l'existence simultanée dans un seul système, un seul degré de liberté, je te rends un oscillateur. Je te rends oscillateur. Je me rends oscillateur qui est résonance d'intensité, résonance de puissance moyenne. Vous êtes de je me rends comme quoi? Qu'un filtre passe bande. Qu'un filtre passe bande. شوفنا la fonction transfert elle est typique. C'est une des formes canoniques d'un filtre passe-bande, passif. Donc, on a auto-induction, on a effet de rappel ou le phénomène de résonance. توزدنا كي عملنا هكا يا جماعة phénomène de résonance وزدناه phénomène d'induction mutuelle. معناها موجود l'effet d'auto-induction هكا ولا موجود l'inertie électrique وش زدناها لهنا؟ لحظة زدناها quoi? Coefficient d'inductance, l'effet de l'inductance mutuelle. Fréquence علاش؟ Voilà. شوف سهل برشا. Regardez. باش عليكم انتم كمان يسمع شوي. المرة الأولى فريكونس بروبر égal à quoi? ركزوا شوية. 1 sur 2 pi racine de L équivalent fois C. بعد شولت يا جماعة. L équivalent شولت. مرة LT égale à L1 plus L2. مرة LT égale à L1 plus L2 plus 2M. والحالة الثالثة LT ولات L équivalent ولات égale à L1 plus L2 LT moins 2M. والآن هو الكوفيشنت d'inductance mutuelle. بعد نرجع